namhlanje besibhiyozela results zika-2024 NSC. Sibhiyozela abantwana bethu abathe baplacea ku-district province babuya ne-result beplacea u-number 2. Yilento sibabizile sathi mabibe namazwi bawathethayo ukhuthaza iclass ka-2025. Babujongile apha ngaphambili sine-top 10 yabantwana ebengaphambili ngabantwana bebachieva results ezintle throughout the year from term 1 until the last time. Be-motivation ke leyo whereby abantwana bethu befumene distinctions. Umntana ngamnye ufumana ii-distinctions zakhe zi-7. Distinctions zi-7 ongafumenanga zi-7 ziba yi-6 kunye no-level 6 zii-result entle kakhulu. Le nto sibone kukho imfuneko enkulu yokuba masobonisa abantwana iklasi ka-2025 izobona ukuthi nawe iklasi ka-2025 anguyena nje umncinane phakathi kwezinye ii-classes. Yenza njengoba wenziwe siyathivile ke 90.8%. Besingamelelanga 90.8% bangandiphosis kuba ngoSeptemba sisuka ku-94.7%. Sanento ethi noko ingasibeka ku-96. Zibe khona ke impazamiso ne-disturbances ezincinci kakhulu engiqonda ukuthi sixhobe safohlela kulo nyaka ukuthi ayisophinde yenzeke into kunjena. Sifuna ukuya ku-100% noba kunjani na. Inkosi kakhulu. Igama lami Likhona Tshatshu, bendisenza grade 12 Hector Peterson High School. Ndisuka kwilali yakwaTshatshu, which is close to Zwelitsha. I-journey started in grade 8. I was just like any other kid, playing and enjoying and experiencing high school for the first time. But my mind came back when I failed for the first time ever on term 3 when we came back from quarantine. I got a level 1 in mathematics and I was so frustrated. I thought my life was over. But fortunately for me, I had classmates which cared, such as Likhona, who helped me to study further, to study harder. They explained all the complex topics in mathematics, which then helped me to pass my grade 8. In grade 9, I told myself that will never happen again. I will strive for excellence. So I started creating a studying timetable which allowed me to be disciplined in terms of time. But in grade 12, things became harder, so that allowed me to become more disciplined. I sacrificed a lot of things, such as movies, which I love, and WhatsApp, Facebook. I sacrificed all of those things because I wanted exceptional results. That's why I'm here today. I'm standing before you as the top achiever of my year, 2024. In Hector Peterson High School with an average of 92% and the top achiever of Cluster B in historically disadvantaged institutions in the province of the Eastern Cape. To the class of 2025, I advise them to be resilient and to believe in themselves. Anything is possible when you are determined, disciplined, and you know what you want. You should celebrate all the small wins that you have in life. Eyona ndingamandla abasinoyitheni into yobana abazali babe ne-trust ne-belief into yobana i-Hector Peterson izawuyenza umehluko ebomini babo. Loo nto yenziwa into yobana ke bezingekwi-results before but ngenxa ye-unity, ngenxa yosupport yabazali yenza into yoba loo nto leyo abantwana bethu babe khona esikolweni ngexesha lesikolo. Kube nto ibalulekileyo into yoba i-attendance ibe nkulu kakhulu kule minyaka. Into ebonisa into yoba abantwana bayasithanda isikolo. Ngokweminyaka edluleyo abantwana bebenqandwa bekhangelwa kodwa kule game ootitshala ngabe basokole kakhulu. Nabazali nabo ngabe babizwa kakhulu even na last year for i-discipline yabantwana. Meaning that abantwana, i-crop yabantwana le esinikeza results sanamhlanje e-discipline kakhulu. Very high discipline yabantwana. Ngenxa abazali babo, they care about the future yabantwana. Abavelanga babanika sesikoleni babatyala kodwa bazise esikoleni babanika i-support behind. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV ndiseqoqa.